Dipendro Phangcho aphan police atum ketheng kechok pen kepathi alam ke keklang. Nijang Karbi Anglong Assam Meghalaya ahoi along out-e atum paisong paheno tekanglo. License avepin pensi Sharma A1 Furniture pu akulat biponbom. Korte arni pu iriponsi HPCM aningkan throksi amahang kethek arni katalonpon. Dipendro Phangcho aphan thana along bikok ahut ta ahem asor chelangdam longle. Kangri kangkrang pensi damnon vangri puke police atum a-ot ave. Vothatlangso OC aphan arpu pen ingthanvek nangji pusi Tata Mobile Association atum pen kehang tarampon. Nijang Karbi Anglong Ulukunchi along ingchin kanghu pu abirta kelong pen Matijong niphai 12 arni police atum pen inut Dipendro Phangcho abangphu aphan kanghu pu akoi pen ingnangsi Vothatlangso thana along an vandet pen areng ahu pasopondet aphi hospital alongsi kelang aphan ponlo. Bangso along ke normal pusi angthek klangponlo. Bonta Hamren District Jail along kevanbom ahut kopi koson pen lone alangli aphu along iksipsap angthek dokoklo. Alangliphan Hamren Civil Hospital along kepon pen minute 30 aphi mate Matijong niphai 13 arni adap porphai 3 malom an alangli chethe avedetlo. Kethilo Dipendro Phangcho aphan Vothatlangso athana along kebiponkok ahut sitame ahem asor pen kachelangdamji pu kedam ahut sitame OC abang ahem asor ato aphan pachelangdam longledet lapen kangri kangkrang pen kangnek choisi klemponlo. Non hetjong sitame ilitum karlitang Bidya Sing Lekthe alam kitame jutjelang. Halabangso alam ki along tame police atum pen kepangkri lapuson alam kitame do-olo. Puthot non sitame police atum pen ketheng kechok pen lok kepathi alam ki abang nangklangthu lake Karbi akhei aphan kelangrop pusi tinpon meme. Bangso kethilo Dipendro Phangcho aphan ahok akangsai kelongvek nangji aphan tame alanglitum pen kachesong tame padoponpo pusi Tata Mobile Association akongchunbang pen lamthe chepaklangpon. Kethilo Dipendro Phangcho ahem asor lapen osomar bangphli aphan che-o tekang nangkoklo. Alangli rong ke Chinthong rong Karbi lapen kepamo tekang ahem asor lapen non kecharibom BJP asorkar mate Team Karbi Anglong kejapon CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan tame bangso alam aputhak nang ingsai piponvek nangji lapen nangravek nangji pusi kachiningri padopon. Vothatlangso Tata Mobile Association ahin pen bangso aputhak along kopi koson pensi kachesong asai kedengponji ma ke aporsi ethanpo. Lapen bangso aputhak Malong News alongsi nanglitum klardak abirta longpon ikpo. Hamren pen Rostom Ingti nangkelo abirta Malong News. আমি এইটো বিষয়ে নোৱাৰিম। নাই, নাই, এই বিষয়ে মই একো no comment, no comment. অলপ কিবা হৈছে বোলো, sir? No comment, মই একো ক'ব নোৱাৰিম। কোনো ধৰণৰ মই ইয়াতে বক্তব্য ৰাখিব নিবিচাৰোঁ, কাৰণ এইটো মোৰ ঘটনা নহয়। ঠিক আছে? হয়, এতিয়া ইয়াত হামৰেণ এৰিয়াটো পৰিছে না। এৰিয়া পৰিছে, আপুনি নাই, হামৰেণ এৰিয়াতে পৰিছে। এইটো অলপ ঘটনা হৈছে জেলত। জেলৰ আছামীহে ঢুকাইছে। হামৰেণ থানাত just UD case হিচাপে ৰেজিষ্টাৰ কৰি UD কেছটো আমি তদন্ত কৰিম, ইমানেই। নহয়, ইয়াতে No more question, please. He, nokpik nangpachiru, nangpachiru longle la. Man hala police atum nangpulo guardian abang ning. Pi pon ne krepphit jo, pusi nangkipu. Ma pi pon krepphit kam ri dak pen pon mesen le, nang, jan seta police atum si daitul lake, pu jale. Dak pen pon tanglo pulo tangte, nang ke nangso lo ke, nangtum chelangvek nangpo, nangtum chelangnavek nangpo dak ke, pu jale. Tane nang non kechelot abang, nangli chot kechelot ajoine abang nanglitum ada kanghu kenepdun atum aphan ma kepuji mate la police atum pensi. Neli ke, ha? Neli ke ahok lo, hadak kenepdun seta police atum si kenepdun pu mati di. Lasi police kenepdun. Seng dolo ero. Kopi ahormu kepon along to nepdun. Nelitum la. Ahormu abang ke nelitum la-an abang ke chinidunde. La-an abang chinidundet mati. Amatsi hadak ta police atum si nepdunlo, anpar ke dak hadak ejo ani sibi lo, neli agom chelongle, dak Boithang so chevanlo, neli ajo baji throksi ansi agom chelong, neli vanglo, thana chevanglo. Anke, halason inghap abang ke, kompon abang ke, chimari che. Nelitum la he angtan ta damlongle. Ahem kauthi long ke aphi lo. OC abang hor aki ba mek eren hai pik. Nanglitum nangpalu-ik longle. Nangpalu-ik longle. Lasi nelitum dat de. Mantu arni lo laso ghotona ke koi ke. Koson lo po. Tumi dik. Atumi dik lo. Atumi dik ajo. 12 ajo lo. 12 ajo, 7:30, 8 along. La-an do. Nelitum dak pen hedi nelitum dut longji me chelang am long me pu jal he nelitum koson pensi cholai plot longji me pu amatsi. Nelitum dobom dobomlo, amat nelitum dak pensi chelang kechelang longlok rep aphi ke neli he. Kroikredet neli abang. Jano neli kechelang am pi pulo sar nangtum OC atum sitame nangpek nang neliphan, neli kechelang am vekji. Ne hem asor pinak pon ne kechelang am osomar ta pachelang lam nang. Nanglitum por dak beng chok ta song hoilo nangtum ilitum dorja mari nangne ke. Ujal he. Kumpon mari nangne ke nangtum. Kosonsi khula opening mati. Oh. Thana sita. Anke nangmari chek, nangmari chek ti hai pi. Nanglitum aphan nangpalut-ik longle. Nangpalut-ik longle. Ha 12 ajo kithi pen nanglitum kelang damlong abang ke? Kithi kali, thithe, kithi ke. Thithe lang. Akeme atum anta mesen si do nelitum ke. Chingki chethan un pura mepik atum ita. Anke non abang koson done, pi tobe san hala Baithalangso pen chevan uta, me-ul mati nelitum che kilo jatlo. Baithalangso check up ajat ta abang mesen tho. Lasi la Hamren pen Baithalangso dak koson done abang. Ketheng tong ketheng thorthor mate kopilo ne. Amat tobe nelitum ke achethe beng, achethe beng mane oxygen kupchok. Neli nangkele pen ke aleng ta chethe vedetlo. Neli che-otdunlo he. Ingki ta ingkidun longdetlo, lam methe nangchingki longdetlo. Nangsai pi pame nangpo pusi neli ke choningrilo. Justice nangpo. Justice nangpo neli ahin pen ke. Justice neliphan ke justice pivek nangpo, neliphan ke athema neli hem asor aphanta son nangpaman pidetlo mati di. Ingnek mon mon pen masi son nangpipidet lake police atum. Lasi laso OC aphan suke ilitum apran endetji puke apran en thekthe. Lasi, endu masone. Sakuri abang ke nanglitum padamdet nangpo. Sakuri abang ke thanvek nangpo, thanvek nangpo laso OC aphan ke, athema nelitum aphan nangpadun longle, pathak longle. Thang lake ado sabe bhara. Ha, la kanghu atum vek atum ta dorap per atum anta halatum ta pulo atum. Lake ado sabe. Ado sabe lake luplor nang pa anta pulo atum. Baithalangso along chepajut. Amat halatum aphan ta hedi. Baithalangso chepajut nang, netum si kanghu vek lake driver monit nangpajok nang pa anta pulo, OC abang nangpajok pipedet. Mama dak Hamren athana along abang ke, ko nanglitum kevang abang ke? Nelitum Hamren athana chevang mane ke nelo tobe si hala non kethilot. Hospital si kevang lo. Hospital si vang he. Ke tobe kethi, tobe si thilot arleng aphan, tobe nong thu si kevan mati. 2 baji along pensi hadak pen kevan. Ma van long ke. 2 baji jelo. Ante ko. Dak kevan ni 8 baji along lo bang achevan. 8 baji along lo. Anke nelitum aphan ke. 11 baji lo. Nelitum aphan phone nang call lapu lapen dak 11 12 along nelitum nangchelelo. Neli ta tension lapu lapen he. Phone chinilo apor ji lang accident lo neli ke. Amat dak nangkele ke. Nelitum hadak hospital ingthok lo, police atum abang do chot. Hai pik laba. Nelitum chiru ta chiru longle, jat ta longle, neliphan nangnek su choi, nangkangnek su, nangketoi su, nelitum aphan. La-an nelitum aphan nangkevi. Lasi ili so Karbi atum aphan ke, non ason thek hoihoi lo ponte, edoi het. Re hoihoi lo ponte, edoi het. Non ason ke driver puno pine pu tame asap sap pu tame di sonsi pathi bom. Ilitum. Asomar alangli bihek krai lang pu bang phli. Jar jar pen alang. Si jinso melo, alangliphan ning duklo, alangli lapuson aghotona pholoklo pen. Alangliphan bhara si kehang pon. Bang kanghu lo ne kopilo ne chinedetlo. Masi bhara hang ponlo, masi nangdun thaplo, dunlo hadak. Kanghu pu dak kalilang. Gas bongni thap pon thot pu, amat hadak lerok aphi si bang rong asor atum information pidet pu, amat lapuson son a kane do pu amat Ulukunchi police station hadak si thana atum si damlo, amat nepdun cheklo. Lapen hadak pen vanthudetlo, Baithalangso a driver bang Baithalangso pen amatsi dak Baithalangso thana along vandetlo. Dak vandet pen latum bang kopi tong kepi lone, ketheng kechok pen lone, kopi lone, seta hadak pen latum aphan nang ako jail along vanthu, laso dak kevan ahut abang ke ladak jail nanglerok aphi adha ghonta bak si dolo pu ladak. 30 minutes bak si dolo, amatsi alangliphan ba keso lapuson si paklanglo amat hospital ponlo. Alom so era phir kang kalang achethe avedetlo pu. Jo lapuson. Amatsi alangliphan ketheng kechok pensi lapuson aghotona abang pholoklo. Alangli driver association along member lo ke? Kalang lo. Alangli aphrang aphrang ta lason kopine remark kaheno? He, ave, ave, lapuson ave pen la, alangli. Mesen thang, thangthe. Alangli rong ke? Alangli rong abang dak reserve amat. Arong men ke? Arong men Samyang ke iro ha. Rongphar arong. Gaonbura men ke? Gaonbura men. Gaonbura men. Lunse Rongphar, eh? Kalang. Te nanglitum pen non kopi pi asai dengpon thu nang, laso aputhak. Non nelitum abang ke la Vothatlangso thana along pensi ghotona abang dokoklo pusi nelitum Vothatlangso thana along hadaksi chesong dampo. Nelitum Vothatlangso OC aphan arjupo je lapuson aghotona koson pensi keklang rong ma. Alangli thang keso ke leke do ta kali. Arnivang ta alangli stand along vang alangphan theklong keso puta ave, gari ta arnivang ta solai ver seta. Kopi apotsi non lapuson ke, kethi nanglot ma. Labangso question abang nelitum thana alongsi arju dam nangkokpo. Lapen nelitum chesongpo hadak alangliphan justice kapalongji aphan. Alangli OC aphan sitame nelitum arjupo. Kopi ason pensi lapuson alangphan ketheng kechok are lama. Kebhul ke badu ta dolo, kechokche ke badu ta dolo, seta apran armu deran ke alangphan klem nangle dani pulo. Ya. Lasi nelitum abang ke la staff do-an, drivers association do-an nelitum thana dampen hadak un an ako chesong nangpo ansi la koson ipo nelitum la non a-driver kepholok aphan Phangcho Sangho aphan alangphan justice kapalongji aphan. Nanglitum association kopulo, mention ya. Umjagini ingnam raikom asaikhi keparlo a-ingnam aphan kangpaipon meter 50 sose apaisong a-ot-e atum pri tekanglap. Kachinipon ateng ke kedamtang Bhomkuru mate Matijong niphai 11 ajosi bangso apaisong pri tekanglap pusi chiniponlong. Lasi bangso aputhak ingnam raikom asaikhi atum pen Ulukunchi raikom asaikhi mate police along lamhoi piponlo. Lasonsi kedamtang Phaikuni niphai 12 arni CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Jatalung lapen Musardiang along kesom tekang along itame arnisi nini aphrang pangthekthek atum paheno damlaplo. Lasi lapuson a-ot-e asai keklemver atum aphan ri tarlip mate pangthek pamesi aron ateng pen kangsaipon akenangsot. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkelo abirta, Malong News. Gautam Bosti, Khatkhati Karbi Anglong along kedo Sharma A1 Furniture pu akulat trading license, professional tax, timber stock license, forest clearance avepin pensi chiklo jon throk sose kulat biponbom. Sonsi angtan pen kevang kebe kechi aso atum chojor cholan ahin kepathikpon aron ateng pen kroikre-si aning hang alingsi klemdambom. So ajoksi Karbi Anglong Autonomous Council pen medu mate tax kelong nangji antame longdamdedet titi. So ateng pen le langdam pulo tangte Karbi Anglong arlo non het jong kevang kechi aso atumsi parichodetpo ma, mate aron kekroi kangtungtelo ma. Tangte komantulo lahai atum aron ateng pen sai keklempo. Alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan langplotsi manpo ma pu ta penang an cherok tok arat atum pen chethanpon rinti. Hanjanglangso pen Rajiv Chandrongpi nangkelo abirta, Malong News. कौन सा नाम से चला रहा है? शर्मा A1 furniture. तो यहाँ क्या क्या बनाता है आप लोग? यहाँ के लिए पलंग, दरवाजा, चौखट वौखट बनाता है। तो सामान कहाँ से लाया है? सामान दीमापुर से लेके आते हैं। और आपके पास कोई चालान कागज ये ऐसा है क्या? हाँ, ये। दिखा सकता है अभी? अभी। आपका दुकान का ट्रेडिंग लाइसेंस है कि नहीं? दिया हुआ है बनाने के लिए, अप्लाई करने के लिए दिया हुआ है। और professional tax? Professional tax अभी तो, अभी नया नया हम लोग खोला है अभी, अभी वो हाँ, बोला है 6 महीना हो गया दुकान खोला है। तो खोलेगा है, अभी मार्केट नया नया है ना, तो अभी हम लोग बना भी लेंगे तो फिर बाद में हम लोग को भी। और टिम्बर स्टॉक का लाइसेंस है क्या आपके पास? Timber stock? काठ लकड़ी का। ये काठ लकड़ी स्टॉक का लाइसेंस है ना, उसका लाइसेंस है क्या आपके पास? नहीं। Hill People Cultural Forum pathihek pen HPCF asong throksi angdeng amahang kethek arni korte arni pu iriponsi Langvoku along talonpon. Bangso ketalon amei along HPCF amephu Laichan Engleng pen chemei charipon. Lapen kongchunbang Dhiraj Diphusa pen chemei kepha alamthe jaipon. Mei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdun. Lasonsi MLA Bidya Sing Engleng, Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso, EM Amar Sing Tisso, EM Madhuram Lekthe, EM Kangbura Killing, EM Mongol Sing Timung, EM Mukut Mahanta, MAC Hatsing Rongphar, MAC Pabitra Rongpi, MAC Longbison Bey, MAC Sorbon Telenga, MAC Phepinga Rengma, MAC Krishna Bhattarai lapen prekjam akhei pen pharman bangphu atum tame chetongdunsi alir alon pidun. Alanglitum jasemet jutang jubat arisim enponsi Karbi Anglong arlo kedo-an akhei angbong monsam kachingthur lapen ning isi kedoji aphansi mangpon pusi HPCF amephu Laichan Engleng pen nangthan pachinidun. Diphu pen Edwinson Hanse nangkelo abirta, Malong News. Hills People Cultural Forum, তেখেতসকলৰ সংগঠন আজি জন্মদিন, সংগঠনটোৰ জন্মদিন, তেখেতসকলৰ এতিয়া উদযাপন কৰা হৈছে। আমাক নিমন্ত্ৰণ কৰা হৈছে। ইয়াত 25টা জাতি জনগোষ্ঠীৰ মিলি কাৰ্বি আংলঙৰ স্থায়ী বাসিন্দা, ইয়াত কাৰ্বিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি সকলো জাতি জনগোষ্ঠীত বসবাস কৰা 25টা জাতি hills people cultural ফ'ৰামৰ গঠন কৰা হৈছে। তেখেতসকলৰ উদ্দেশ্য হ'ল নিজৰ কলা সংস্কৃতি জীয়াই ৰখাৰ স্বাৰ্থত, যাতে কলা সংস্কৃতিবিলাক নিজৰ নিজৰ কালচাৰবিলাক যিটো হেৰাই নাযায়, তেখেতসকলক সেইবিলাকক পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত সেইটো গঠন কৰা হৈছে। আৰু লগতে ইয়াৰ কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি বাসিন্দা আছে, সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত একেলগে থাকি যাতে মৰম চেনেহ জৰিয়তে কাৰ্বি আংলঙত স্থায়ী শান্তি অনাৰ স্বাৰ্থত তেওঁলোকৰ সেই দলটো গঠন কৰা হৈছে। সাততম তেখেতলোকৰ আজি জন্মদিৱস পাতাৰ কাৰণে মোক নিমন্ত্ৰণ কৰিছে। ইয়াৰ স্থায়ী বিধায়ক বিদ্যা সিং ইংলেঙৰ পৰা আৰম্ভ কৰি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত কাৰ্যবাহী সদস্য সদস্যা আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ স্পীকাৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰি সকলোৱে আজি আমি ইয়াত অংশগ্ৰহণ কৰিছোঁ। আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা আমি তেখেতসকলৰ স্থায়ী কাৰ্যালয় বনাবৰ কাৰণে আমি মাটি 1 বিঘামান তেখেতসকলক কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা দিম। আৰু তেখেতসকলৰ কাৰ্যালয় আৰু হোষ্টেল, বাউণ্ডেৰী ৱাল কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত SOPD বাজেটৰ জৰিয়তে অহা বছৰত অন্তৰ্ভুক্ত কৰিম। আৰু প্ৰত্যেক বছৰত তেখেতসকলক যেতিয়া বছৰত তেখেতসকলে ফাউণ্ডেশ্যন ডে পাতে, তাৰ উদযাপন কৰিবৰ কাৰণে তেখেতসকলক খৰচ পাতি যি লাগে, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত SOPD বাজেটত 10 লাখ টকা অন্তৰ্ভুক্ত কৰিম বুলি মই আজি ঘোষণা কৰিছোঁ। তেখেতসকলক গঠন কৰা এটাই উদ্দেশ্য আছে, কাৰ্বি আংলঙৰ সকলো জাতি জনগোষ্ঠীত মিলি প্ৰীতি স্থায়ী শান্তি থাকিবৰ কাৰণে আৰু লগতে তেখেতসকলক নিজৰ কলা সংস্কৃতি জীয়াই ৰাখিবৰ কাৰণে তেখেতসকলে যিটো গঠন কৰিছোঁ আমি, আমিও আদৰণি কৰিছোঁ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আৰু আমি যিমান পাৰোঁ আমি সহায় কৰিম। হিল পিপল কালচাৰেল ফৰামৰ আজি সপ্তম প্ৰতিষ্ঠা দিৱস হিচাপে আমি লাংবুকু এৰিয়া আমি উদযাপন কৰিছোঁ আৰু আমি বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলঙৰ যি ৰক্তাক্ত কাৰ্বি আংলঙৰ অশান্তি, কাৰ্বি আংলঙৰ শান্তি ঘূৰাই অনাৰ স্বাৰ্থত এতিয়া ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং CEM ছাৰৰ নেতৃত্বত কাৰ্বি আংলঙৰ পুনৰ শান্তি ঘূৰি আহিছে আৰু আমি বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীয়ে এই দায়িত্ব হিচাপে আমি গ্ৰহণ কৰি পেলাই একেলগে আমি আগবাঢ়িব বিচাৰিছোঁ। আৰু ইয়াত বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীৰ মাজত যিটো ঐক্য আৰু সম্প্ৰীতি আৰু একেলগে আমি যিখিনি কাম কৰিবলৈ আমি আগবাঢ়িবলৈ কাৰণে আজি এই সভাখনত আমি সকলোকে অংশগ্ৰহণ কৰিছোঁ। আজিৰ দিনটো আমি ব্ৰাদাৰহুড ডে হিচাপে আমি উদযাপন কৰিছোঁ আৰু ইয়াত 25টা জাতি জনগোষ্ঠী অংশগ্ৰহণ কৰিছে। আমি আশা কৰোঁ আপোনালোকৰ সহায় সহযোগিতাৰে কাৰ্বি আংলঙৰ পুনৰ শান্তি ঘূৰাই আনিছে আৰু এই শান্তিৰেদি আমি বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীয়ে আমি ঐক্যভাৱে আমি বসবাস কৰিবলৈ আশা কৰি পুনৰবাৰ আপোনালোকক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিব বিচাৰিছোঁ। Special Rong Amei mate approval of Annual Action Plan aputhak chethan chimum amei kapadopon. Lakhai 22 Sarupathar constituency keparlo Tin Bosti polling station arlo Bura Teron arong along Matijong niphai 15 ni adap porphai 11 apor malom Special Rong Amei pamanpon. Bangso amei VDC a chairman Silarson Rongpi ahin pensi charipon. Anparta alohi aman pen Moniram Tokbi, Assistant BDO, Ritupon Umbon, JE, Mohindra Bora Gram Sevok, Joysing Rongphar Gram Sevok, Kaphu Ingtipi, NRLM, Maloti Ingtipi lapen Donbar Terang atum chetongdun. Sonsi keduk kelak arat aphan kepanongpon kachingthur amo do-an keklem kedam pen kosonsi avarsai kelong nangjima mate ko-ansi kapachingthur ponthu thekjima pu heihui aputhak bidi sore chethan chimum padopon. Hanjanglangso pen Egyptian Rongpi nangkelo birta, Malong News. KSA Manja Branch Committee atum pen CAB asatlang ketokji atum aphan free coaching kangpu pipon. KSA Diphu District Committee atum kapinkhat ateng pen KSA Manja Branch Committee atum pen Manja angkang CAB angdeng lo kacharli atum aphan Science lapen Mathematics a-subject hini apharman free coaching kangpu pipon. Bangso kangpu amei KSA Manja Branch Committee ameiphu Rostom Engleng pensi mei charipon. Mei along KSA Central Committee akongchunbang Sumit Timung, dunmephu Atur Sing Teron, rapchunbang Jirsong Teron, KSA DDC achunbang Rakesh Terang, KSA RBC ameiphu Sar Porom Timung, KSA Upper Dilaji Branch Committee ameiphu Raj Ronghang, dihin ribang Rajesh Timung, klembang KSA DBCS ahem chunbang Anthony Rongphar pen chenglok KSA Manja Branch Committee aklembang lapen bang 50 sose kep angdeng lo kacharli ave kimi atum chetongdun. Chiklo jonthom apharman akejoi pen lo kapathanji aphan Sanjay Boitha aphansi thanbang arpu pekpon. Diphu pen Edwinson Hanse nangkelo abirta, Malong News. Pini ladak Manja ahavar along Karbi Lo Charli Asong pen patipri ponsi free coaching mate class 10 angdeng atum aphan, matric candidate atum aphan mesen pen medunji mane pu matha ponsi nelitum dak Manja KSA aro pen matha ponsi free coaching sitame bi ponlo. Lasi a school kelangdamlo pulote Manja kedo-o. Sitame student ta non ason dak tha kedo asonsi dak penang amonit sitame chetonglo. Nening sitame charongpiklo. Lasi pini December 15 pen till exam nangkele an bak an nelitum sitame bi ponpo pusi nelitum dak Manja KSA aro pen matha ponlo. Ansi neli lamthe tame ington kang. Aphrangsi neli pini media kehaidun tame choro ik parlo. Pini nelitum KSA Diphu District Committee pen nelitum patirpi ponsi Manja Branch Committee ahin pen alangtum aphan free coaching abangke nelitum pini Manja LP School Tiniali along nelitum ingpu ponlo. Pini labangso kangpu along nangchetongdun Central Committee General Secretary Sir Sumit Sir lapen Vice President Sir Atul Sir sitame lapen Upper Delhi Branch Committee pen chenglok lapen Rongplan Branch Committee pen chenglok penang Central Committee pen sitame nangchetonglo. Lasi nelitum pini labangso free coaching kangpu pon ke nelitum science lapen maths a subject la hini a subject pensi nelitum pathan ponpo. Pini pen chenglok ho la matric an abangke nelitum nangle an abangke nelitum pathan ponpo. Lasi itum nelitum pi apot ma labangso a free coaching kebi nangkok abangke nanglitum sitame chini-iklo. Ilitum langdam pulote ilitum Karbi Anglong abangke pining abangke langdam pulote apaphit ho pusonsi ilitum kep asalang abangke percentage abangke itum longlo. Ilitum pangbar dame 2013 aningkan abangke pen langdam pulote pining 2022 abangke ilitum kom hek asonsi thek damlong. 2013 abangke ko-an ilitum matric asalang kelong ke 56 percentage Karbi Anglong longlo. Lapen angko langdam thu pulo tangte ilitum 2017 abangke 47 percentage abang ilitum Karbi Anglong pen vanlo. Lapen angko ilitum pining abang langthu damthu pulote ilitum Karbi Anglong abangke ko-anlo nangtum sitame chinilo, kekom hek angthek si ilitum percentage abang longlo. Lasi hala aphrang pen langdam pulote pining abangke jumhek asonsi ilitum thek damlo. Lasi laso non pining pen abangke ilitum kepamesenji ilitum Karbi Lo Charli Asong pen abang sitame laso kemathadun mate laso Karbi Anglong apharman ilitum percentage kemesenji aphan ke ilitum un-an sitame Karbi Lo Charli Asong pen ta patirpi ponlo mate free coaching sitame ilitum anam enpin pen ilitum pathan ponlo. Lapen ilitum dak det det kedamtang sitame Upper Delhi Branch Committee pen along sitame ilitum lason thakthak si lo dak ta kep asalang mate aphan sitame dak tame ke free coaching abangke bi ponlo. We have started free coaching classes on subjects Maths and Science, and I will be teaching Maths and Science for better results of Karbi Anglong. That's all. Ingdeng kethom Football League Tournament Doloni polling station angkang along kepadopon. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency arlo Chekso Kramsa arong along Rongkhang LAMPS Vice Chairman Babu Timung asarbura kalitang Ronsing Timung amen pen pining an football tournament kepadopon. Ingdeng kethom kepleng kechok pura Doloni polling station angkang apharman Football League Tournament padopon. Bangso along Chekso Tiger Club pen patirpi ponsi Chekso LP School pathu aklam alongsi pathu padopon. Lapen Rongkhang VDC a Chairman Khonsing Tokbi arideng pensi ingpupon. Lasonsi kepathu pangchengpon along Doloni Sarthe Teron lapen Chekso Alum arong angbongsi pathupon. Laso along pupu tame goal hini ni chipiponsi pathu pajutpon. Labangso kepathupon along kadokave arong arat atum sitame apor chipi pen ansose alir along nangkepidunji aphan Rongkhang LAMPS Vice Chairman Babu Timung ahin pen choningri padopon. Labangso kepathu angdung ketiji lake 2023 asengkan Arkoi niphai 1 arnisi pamanponpo. Bangso along alohi aman pen ex Rongkhang Mondol President Bimol Timung, Rongkhang VDC a Chairman Khonsing Tokbi, Rongkhang LAMPS Secretary Babu Teron, Nijang Karbi Kurpho Dihin Rimbang On Teron, BJYM Vice President Hilaros Bey, lapen ari asangho atum sitame chetongdun. Satgaon pen Digonto Terang nangkelo abirta, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.